Ийэ тыл уонна төрүт итэҕэл ини-биилэр. Мандар Уус Ханнык баҕарар омук бэйэтин уратытын илдьэ, киһи аймах сайдыытын батыстаҕына, өлөн-охтон биэрбэт. Аҕыйах ахсааннаах норуот тылын, итэҕэлин төһөнөн сүтэрэр да, соччонон аан дойду таһымыгар талаһа сатыыр. Кырдьаҕас омук кэхтэр диэн этиигэ сөпсөһөн, олорон биэрэр сатаммат диэн Галина Попова-Санаайа этиилэригэр олоҕуран, Борис Федорович ийэ тыл көрүүтүн инники олоххо хайдах туһаныахха сөбүй, инникитин хайдах дьаһаныахха сөбүй диэн боппуруос үөскүүр. Ол боппуруоһу биһиги эдэр ыччат бэйэбит санаабытын этэбит. Бары билэрбит курдук, саҥа төрүүр оҕо ийэтин үүтүн кытта ийэ тылын илдьэ кэлэн, олоҕун устата саҥарар, кэпсэтэр. Төһө даҕаны уһуйааннарга, оскуолаларга ийэ тыл сайдарын, кэхтибэтин туһугар үлэлииллэр даҕаны, аныгы тэтимҥэ оҕустаран, тылбыт, өспүт симэлийэ турар. Бу олус улахан проблема дойду үрдүнэн тирээн кэллэ. Мандар Уус «Барҕа баайым төрүт тылым» кинигэтигэр «Тыынар тыыннаах барыта бу орто дойдуга төрүт тыллаах» диэн суруйар. Билиҥҥи кэм балысханнык түргэнник сайдар кэмигэр ийэ тылбытын сүтэрбэккэ, энчирэппэккэ, кэм тылыгар сабырыйтарбакка, кэнчээри ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар тиэрдии ийэ тылы иҥэрии биһиги ытык иэспит, эбээһинэспит буолар. Ийэ тылын, төрүт итэҕэлин сүтэрбэтэх эрэ норуот кэхтибэт, симэлийбэт, чэчирии сайдар киэҥ аартыктанар. Онтон философ, семиотика билимин чинчийбит учуонай Ким Дмитриевич Дьячковскай саха олоҕун-дьаһаҕын, өйүн-санаатын сайдыытын ийэ тыла баайын кэпсиир анал билэлэр баалларын этэр. Ол таҥаска-сапка, былыргы малларга-аһалларга, тутууларга чочуллубут оһуордар буолаллар. Манна ийэ тылын илдьэ сылдьар киһи өйө-санаата киэҥ буолар, Ону тылынан саҥарбакка, ойууга, сурукка-бичиккэ түһэрэн санаатын этиэн сөп диэн этэр. Биһиги өбүгэлэрбит үгүс саҥата суох оҕолорун бииргэ илдьэ сылдьан үөрэтэр үгэстээхтэр. Холобур, булка, уһанарга, иискэ, боотур үөрэҕэр онтон да атыттарга. Арай билиҥҥи кэмҥэ оҕо компьютертан, телефонтан, интернеттэн билии ыларыгар майгынныыр. Бэлэм билиини ылар быдан судургу буолар. Онтон булка-алка сылдьан киһи араас албастары, ньымалары кэпсэтииттэн бииргэ сылдьан илдьэ сылдьан үөрэннэххинэ биирдэ эрэ барыта табыллар. Онтон билиҥҥи кэм оҕото компьютерга, телефоҥҥа охтон биир тылы булбаккалар, кэпсэппэккэлэр ийэ тылбыт онтон симэлийэн эрэр. Дьэ, оччоҕо хайдах гынан биһиги ийэ тылбыт тылбытын сүтэрбэккэ, омукпут быһыытынан тыыннаах хаалабыт? Ийэ тылбыт олоҥхоҕо баар, онтон олоҥхоҕо олохпут укулаата барыта хоһуйуллар. Билиҥҥи кэмҥэ олоҥхонон иитии-үөрэтии ньымалара Оскуолаларга, оҕо уһуйааннарыгар киирдилэр. Биһиги нэһилиэкпитигэр уонча араас общественнай түмсүүлэр бааллар. Ким иис, ырыа-үҥкүү, хоһоон, олоҥхо, төрүт культурабытын сайыннарар былааннаах үлэлии, айа-тута сылдьаллар. Чөркөөхпүт уратыта Биһиги саха саарыннарбыт буолаллар. Күн бүгүҥҥэ диэри Ойуунускайбытыгар, Суоруммутугар, Көһөҥө Бүөтүрбүтүгэр аан дойду сүгүрүйэр уонна билинэр. Кинилэр улуу ааттарынан, суруйбут айымньыларынан, үлэлээн хаалларбыт үлэлэринэн сахалар, сахалары барыбытын өрө анньан ааттатан кэллилэр. Аны биһиги ыччаттар кинилэр иннилэригэр хардарар, ийэ тылбытынан саҥарар, оҕолорбутун төрөөбүт тылларыгар угуйар кэммит тиийэн кэллэ дии саныыбыт. Чөркөөхпүтүгэр оҕо уһуйааныгар, оскуолаҕа Норуот театрыгар олоҥхону үөрэтэр бөлөхтөр бааллар. Бары тус-туһунан үлэлээн, үөрэтэн, конкурстарга кыттан, улууска, республикаҕа биллэр-көстөр ситиһиилээхтэр. Олоҥхо ис дьиҥин кырдьык олохпутугар туһанан, төрөөбүт тылбыт баай тылым, киэҥ-куоҥ, истиҥ-иһирэх майгытын ылынан, билиҥҥи олохпутугар тосту уларытыыны киллэриэхпитин сөп. Хайдах? Биһиги норуот айымньытын дьиэтин иһинэн Олоҥхо киинэ тэрийэбит. Бу Олоҥхо киинигэр киирэллэр оскуола, уһуйаан, культура, спорт уонна да атын түмсүүлэр. Бу киин бэйэтэ үлэһиттээх буолар. Бу киин киирдэҕинэ биһи нэһилиэкпитигэр сайдыы кэлэр. Билигин сахалыы ийэ тылынан саҥарар эйгэбит сүтэр, симэлийэр кыһалҕатын Борис Федорович Мандар Уус өссө 2004 сыллаахха этэн сурукка иһиллэрбитэ оруннааҕын кэм-кэрдии көрдөрдө. Балысхан сайдыы куйаар ситиминэн кэлэн ыарахаттар ыга анньан кэлбиттэрин биллибит. Онон Платон Алексеевич Ойуунускай үтүө аатын өрө тутан, ийэ олоҥхоһут Петр Егорович Решетников-Көһөҥө Бүөтүр оҕолорго анаан тэрийбит олоҥхо уһуйаанын кэҥэтэн, киин тэрийэн нэһилиэкпит сайдыытыгар туһаныахха диэн санаабытын этэбит.